Timor-Leste kontinua enfrenta problema malnutrisaun, inseguransa alimentár, pobreza, inklui problema dezempregu iha rai-laran. Eis-Primeiru-Ministru Jenerál Taur Matan Ruak hato'o preokupasaun ne'e bainhira sai oradór iha Semináriu Nasionál ho tema Reflesaun Papél Importante Estudante no Juventude iha Karakterístika Nu'udar Autór Transformasaun no Konstrusaun Nasaun Demokrátiku, tersa-feira ne'e, iha Kampus IOB Fomento, Dili. Taur rekoñese, tinan 25 ona Timor-Leste ukun an, maibé nafatin enfrenta problema grave haat, hanesan kazu malnutrisaun, kontinua aas ho pursentu 47, pobreza multidimensionál, ho pursentu 48,3, inseguransa alimentár, ho pursentu 38, inklui dezempregu iha rai-laran, no ba problema hirak ne'e presiza buka ninia solusaun. Aken aban atu han saida. To'o meiudia nia bá sukat, nia bá sosa foos lata ida mai han tiha, aban nia hanoin fila fali. Barak liu, nia bá haknauk iha to'os laran. Terseiru, ita iha malnutrisaun. 47% populasaun Timor malnutridu. Liuliu ita-nia oan ki'ik sira, ho ita-nia inan-feton sira iha idade produtiva. Ne'e grave ne'e, ita-boot sira hanoin to'o 47%. 25 anos depois de independência, ita sei iha ne'e. Ita nein fó han ita-nia populasaun ita bele. Iha últimos 20 anos, ita-nia konsumu, ita fó ezemplu ida. Ita-nia konsumu foos iha ita-nia rai-laran. Konsumu foos iha ita-nia rai-laran atinje média 132 mil toneladas kada tinan. Dezafiu haat ne'e para ita bele prepara an hodi rezolve, kontribui. Ne'e dezafiu ida ke ita-boot sira bele fó, ita-boot sira kontribuisaun. Loron-loron ita diskute, tanba saida mak Timor sei hanesan ne'e. I Timor atu bá ne'ebé, dalan atu bá oinsá, bá oinsá, bá oinsá. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.